Hello everyone and welcome to Gil's Mentor online e-learning channel। ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵਿਦ ਸੀਰੀਜ਼ ਨੰਬਰ 37 ਆਫ 1800 ਪੋਲਿਟੀ MCQs। ਇਹ ਸੀਰੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਸਭ ਪੰਜਾਬ ਸਟੇਟ ਲੈਵਲ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਫॉर एग्जाम्पल PPSC PSEB पटवारी हाई कोर्ट एटसैक्ट्रा ਲਈ ਬਹੁਤ ਲਾਭਦਾਇਕ ਰਹੇਗੀ। ਅਜਿਹੀਆਂ ਹੋਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨੂੰ ਮਿਸ ਨਾ ਕਰਨ ਲਈ ਅਤੇ ਟਾਈਮਲੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਗ੍ਰੈਬ ਕਰਨ ਲਈ प्लीज़ इस चैनल ਨੂੰ सब्सक्राइब करना ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ। Let's begin with the series with question number 71. The Constitution of India describes India as कि जो भारत ਦਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਹੈ ਉਹ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਦਾ ਹੈ as per the constitutional language. Option 1 is a federation. Option 2 is quasi-federal. Option 3 is unitary. Option 4 is union of states. Correct answer here is option 4, union of states. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ Article 1 in the constitution states that India, that is Bharat, shall be a union of states। ਕਿ ਜੋ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਯੂਨੀਅਨ ਆਫ ਸਟੇਟਸ ਜੋ ਹੈ ਆਪਾਂ ਆਰਟੀਕਲ 1 'ਚ ਹੀ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਤਾ ਸੀ। The territory of India shall consist of the territories of states, the union territories and any territory that may be acquired। ਕਿ ਜੋ ਭਾਰਤ ਹੈ ਇਹਦੇ ਅੰਡਰ ਕੀ ਆਉਂਦਾ ਸਟੇਟਸ ਦੀ ਜਿੰਨਾ ਏਰੀਆ ਹੈ ਸਟੇਟ ਦਾ ਯੂਨੀਅਨ ਟੈਰੀਟਰੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਰ ਨਵੀਂ ਟੈਰੀਟਰੀ ਜਾਂ ਸਟੇਟ ਜੋ ਭਾਰਤ ਅਕਵਾਇਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇਜ਼ The concept of rule of law is a special feature of constitutional system of कि rule of law कित्थों दे constitutional system दा एक special feature है। Option 1 is Britain, Option 2 is USA, Option 3 is France, Option 4 is Switzerland। Correct answer here is Option 1 Britain। ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਜੋ ਰੂਲ ਆਫ ਲਾਅ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਵੀ ਡਾਈਸੀ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਇਟ ਇਜ਼ ਦਸ ਐਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪਾਰਟ ਆਫ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਪੋਲੀਟਿਕਸ। ਅਤੇ ਰੂਲ ਆਫ ਲਾਅ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦ ਰਾਈਟਸ ਆਫ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਆਰ ਡਿਟਰਮਾਈਨਡ ਬਾਈ ਲੀਗਲ ਰੂਲਸ ਐਂਡ ਨੋਟ ਬਾਈ ਦੀ ਆਰਬਿਟਰੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਆਫ ਅਥੋਰਿਟੀਜ਼। ਕਿ ਜੋ ਰਾਈਟਸ ਨੇ ਉਹ ਲੀਗਲ ਰੂਲਸ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਜਾਂ ਲਾਅ ਮੇਕਰਸ ਬਿਹੇਵ ਕਰਨ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਨਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਜੋ ਲੀਗਲ ਰੂਲਸ ਜੋ ਸੈਟਅਪ ਹੋਏ ਨੇ। ਦੇयर ਕੈਨ ਬੀ ਨੋ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਅਨਲੈਸ ਅ ਕੋਰਟ ਡਿਸਾਈਡਸ ਦੈਟ ਦੇयर ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਅ ਬ੍ਰੀਚ ਆਫ ਲਾਅ। ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਕੋਰਟ ਇਹ ਡਿਸਾਈਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਲਾਅ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੋੜਿਆ ਤਦ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬ੍ਰੀਚ ਆਫ ਲਾਅ ਨਹੀਂ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਐਂਡ ਐਵਰੀਵਨ ਰਿਗਾਰਡਲੈਸ ਆਫ ਯੋਰ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਇਨ ਸੋਸਾਇਟੀ ਇਜ਼ ਸਬਜੈਕਟ ਟੂ ਦ ਲਾਅ। ਕਿ ਲਾਅ ਸਭ ਲਈ ਬਰਾਬਰ ਹੈ। everyone is equal in the eyes of law। The method of amending the constitution by popular veto is found in ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਜੋ ਹੈ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 'ਚ ਚੇਂਜਿਸ ਲਿਆਂਦੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਇਆ ਪੋਪੂਲਰ ਵਿਟੋ। ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਜੋ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 'ਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਲਿਆਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 'ਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਲਿਆਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਆਪਸ਼ਨ 1 ਇਜ਼ ਬ੍ਰਿਟੇਨ, ਆਪਸ਼ਨ 2 ਇਜ਼ ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ, ਆਪਸ਼ਨ 3 ਇਜ਼ ਰਸ਼ੀਆ, ਆਪਸ਼ਨ 4 ਇਜ਼ ਇੰਡੀਆ। ਦ ਕਰੈਕਟ ਆਂਸਰ ਹੇਅਰ ਇਜ਼ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ 2 ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ। ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਜੋ ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ ਹੈ ਇਸ ਨੇ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨਸ ਬਣਾਏ ਸੀਗੇ ਫॉर ਇੰਟਰੋਡਿਊਸਿੰਗ ਰਿਫਰੈਂਡਮਸ ਮਤਲਬ ਰਿਫਰੈਂਡਮਸ ਕੰਡਕਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਰਿਫਰੈਂਡਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪੋਪੂਲਰ ਵੋਟਸ ਕਿ ਲੋਕ ਜਿੱਥੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਦੇ ਆ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਜਿੱਥੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਦੇ ਆ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਜਿੱਥੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਜਾਂ ਡਿਨਾਈ ਕਰਨ ਲਈ। ਅਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋ ਹੈ ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ ਦੇ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਦੇ ਅਲਾਓ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਟੂ ਅਪਰੂਵ ਔਰ ਰਿਜੈਕਟ ਅ ਲਾਅ ਬਾਈ ਅ ਯੈਸ ਔਰ ਨੋ। ਦ ਸਵਿਸ ਫੈਡਰਲ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 1891 permits a certain number of citizens to make a request or amend a constitutional article or even to introduce a new article to the constitution।
कि थ्रू रिफरेंडम या पॉपुलर वोट्स दे थ्रू स्विच फैडरल कॉन्स्टिट्यूशन की परमिशन है कि या तो ਉਹ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ हैं ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੇ ਚੇਂਜਸ ਲਿਆਉਣ ਲਈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਇੱਕ ਨਏ ਲਾਅ ਨੂੰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਹੈ ਥਰੂ ਰਿਫਰੈਂਡਮ। Next question says, which of the following is the inalienable attribute of parliamentary system of government? कि जो parliamentary system of government है ਉਹਦਾ chief feature ਕੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ? Option 1 is flexibility of the constitution. Option 2 is fusion of executive and legislature. Option 3 is judicial supremacy. Option 4 is parliamentary sovereignty. Correct answer here is option number 2, fusion of executive and legislature. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਜੋ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਸ 'ਚ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਅਤੇ ਐਗਜ਼ੈਕੂਟਿਵ ਦਾ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਕਨੈਕਟਡ ਰੋਲ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਐਗਜ਼ੈਕੂਟਿਵ ਹੈ ਇਟ ਇਜ਼ ਅਕਾਊਂਟੇਬਲ ਟੂ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਕਿ ਲਾਅ ਦੀ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਸ਼ਨ ਲਈ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਕੀ ਹੈਗਾ ਜੋ ਲਾਅ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਐਗਜ਼ੈਕੂਟਿਵ ਇਜ਼ ਵਿਚ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਸ ਦ ਲਾਜ਼ ਔਰ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਦ ਲਾਜ਼। ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਲਈ ਜੋ ਹੈ ਐਗਜ਼ੈਕੂਟਿਵ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਮਚ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਇਨ ਫਰੰਟ ਆਫ ਦ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ। ਹੈਂਸ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜੋ ਐਗਜ਼ੈਕੂਟਿਵ ਐਂਡ ਲੈਜਿਸਲੇਟਿਵ branches are interconnected in a parliamentary system. Next question is, grassroots democracy is related to? Option 1 is devolution of powers. Option 2 is decentralization of powers. Option 3 is panchayati raj system. Option 4 is all of the above. Correct answer here is option number 4, all of the above. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ grassroots democracy is a tendency towards designing political processes involving the common people as constituting a fundamental political and economic group. grassroot ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੇਸਿਕ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਛੋਟੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਗ੍ਰਾਸਰੂਟ 'ਚ ਕੀ ਇਨਵੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਗ੍ਰਾਸਰੂਟ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕਾਮਨ ਪੀਪਲ ਇਨਵੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫॉर ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਐਂਡ ਇਕਨੋਮਿਕ ਗਰੁੱਪ। ਇਟ ਫੋਕਸਿਸ ਔਨ ਪੀਪਲ ਔਰ ਸੁਸਾਇਟੀ ਐਟ ਅ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ। ਇਹੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬੇਸਿਕ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਦਸ ਆਪਣੇ ਆਸ ਪਾਸ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਇਹ ਫੋਕਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਐਟ ਸੈਂਟਰ ਔਰ ਮੇਜਰ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਐਕਟੀਵਿਟੀ। ਡੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਐਂਡ ਡੀਸੈਂਟਰਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਆਫ ਪਾਵਰ and panchayati raj system are essential elements of such a system. So जो grassroot system है या local system है उसका ये chief features ने devolution, decentralization of power ते panchayati raj system. Question 76 says, the phrase equality before law used in article 4 of Indian Constitution has been borrowed from? ਕਿ ਜੋ ਆਰਟੀਕਲ 14 'ਚ ਆਪਾਂ ਫਰੇਜ਼ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਕੁਆਲਿਟੀ ਬਿਫੋਰ ਲਾਅ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਰੋ ਕੀਤੀ, ਕਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਤੋਂ ਬੋਰੋ ਕੀਤੀ? ਆਪਸ਼ਨ 1 ਇਜ਼ USA, ਆਪਸ਼ਨ 2 ਇਜ਼ ਜਰਮਨੀ, ਆਪਸ਼ਨ 3 ਇਜ਼ ਬ੍ਰਿਟੇਨ, ਆਪਸ਼ਨ 4 ਇਜ਼ ਗ੍ਰੀਸ। ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ ਹੇਅਰ ਇਜ਼ ਆਪਸ਼ਨ 3 ਬ੍ਰਿਟੇਨ। ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ concept of equality before law has been borrowed from the British common law upon which English legal system was founded. कि जो equality before law ਦਾ concept ਹੈ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਤੋਂ borrow ਕੀਤਾ। however equal protection of laws has its link with American constitution. please ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ phrases ਨੂੰ differentiate ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ। equality before law is something else and equal protection of laws is something else. ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ equality before law ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਏ equal protection of laws then we will answer it as USA. Next question says, democratic socialism aims at कि जो democratic socialism है ਉਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜਾਂ ਕੀ ਉਹਦਾ ਮੇਜਰ ਏਮ ਹੈ? Option 1 is bringing about socialism through peaceful means.
Option 2 is bringing about socialism through violent and peaceful means. Option 3 is bringing about socialism through violent means. Option 4 is bringing about socialism through democratic means. The correct answer here is option number 4, bringing about socialism through democratic means. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ democratic socialism is a political ideology advocating a democratic political system alongside socialist economic system. Democratic socialism ਕੀ ਹੈਗਾ? ਇਹ ਮਿਕਸ ਹੈ democracy plus socialistic economic system ਦਾ ਇਹ ਮਿਕਸ ਹੈ. It highlights the central role of democratic processes and political system and is usually contrasted with non-democratic political movements that advocate socialism. ਇਹ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦਾ. ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਿਸਟਮਸ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਸੋਸ਼ਲਿਜ਼ਮ ਵੀ ਐਕਟਿਵ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸਟੇਟ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਏਮ ਜੋ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਉੱਪਰ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ. ਦੂਸਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਅਤੇ ਉੱਤੋਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਜੋ ਹੈ ਉਸਦੇ ਅੰਡਰ ਜੋ ਹੈ ਮਤਲਬ ਸੋਸ਼ਲਿਜ਼ਮ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਥਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ. Thus, democratic socialism is actually a mix of democracy and socialistic political system. Next question says, which one of the following judgments stated that secularism and federalism are the basic features of Indian Constitution? ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੇ ਕੇਸ 'ਚ ਡਿਸਾਈਡ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ secularism and federalism are the basic features of Indian Constitution? Option 1 is Keshavananda Bharati case. Option 2 is S.R. Bommai case. Option 3 is Indira Sawhney case. Option 4 is Minerva Mills case. Correct answer here is option 2, S.R. Bommai case. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ 1994 ਦਾ ਇਹ ਕੇਸ ਸੀਗਾ ਜਿਸ 'ਚ ਸਰ S.R. Bommai versus Union of India case, ਜਿਸ 'ਚ Justice Sawant and Justice Kuldeep Singh observed that federalism and secularism were an essential feature of our constitution and were a part of basic structure. ਜਿਸ ਦੇ ਇਸ ਕੇਸ ਦੀ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਕੰਕਲੂਜਨ ਇਹ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਸੈਕੂਲਰਿਜ਼ਮ ਐਂਡ ਫੈਡਰਲਿਜ਼ਮ ਜੋ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੇਸਿਕ ਔਰ ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ ਫੀਚਰ ਨੇ. In this case, Supreme Court discussed at length provisions of Article 356 of the Constitution of India. ਕਿ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਥਰੂ ਆਰਟੀਕਲ 356 ਦੇ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨਸ ਦੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋਈ. Next question is, universal adult franchise shows that India is the country which is universal adult franchise ਜਾਂ ਜੋ ਆਪਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰਾਈਟ ਟੂ ਵੋਟ. ਇਸ ਤੋਂ ਕੀ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੰਟਰੀ ਹੈ? Option 1 is secular. Option 2 is socialist. Option 3 is democratic. Option 4 is sovereign. Correct answer here is option 3, democratic. ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਹੈਜ਼ ਅ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਸੈਟਅਪ ਵਿਦ ਆਲ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ ਹੈਵਿੰਗ ਇਕੁਅਲ ਰਾਈਟਸ. ਕਿ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਇਨ ਇਰਰਿਸਪੈਕਟ ਆਫ ਕਾਸਟ, ਕਲਰ, ਕ੍ਰੀਡ, ਜੈਂਡਰ ਸਭ ਨੂੰ ਜੋ ਰਾਈਟਸ ਨੇ ਉਹ ਇਕੁਅਲ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ. ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਵੈਨ ਵੀ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਰਾਈਟ ਟੂ ਵੋਟ ਤਾਂ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਥਰੂ ਆਰਟੀਕਲ 326 of the Indian Constitution that granted universal adult suffrage, which is one of the defining features of democratic setup. ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ democratic setup ਜਾਂ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ important feature is right to vote or universal adult suffrage. Next question says, who among the following was not a member of the drafting committee of Indian Constitution? ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਬਣਿਆ ਉਹਨੂੰ ਕੰਪਾਈਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਡਰਾਫਟਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਬਣੀ ਸੀ. ਇਹਨਾਂ 4 ਆਪਸ਼ਨਸ ਵਿੱਚੋਂ ਕੌਣ ਉਸਦਾ ਮੈਂਬਰ ਨਹੀਂ ਸੀ? Option 1 is B.R. Ambedkar. Option 2 is
Alladi Krishnaswamy. Option 3 is Dr. Rajendra Prasad. Option 4 is Gopalachari Iyengar. Correct answer here is option 3, Rajendra Prasad. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਦ ਡਰਾਫਟਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਕੰਸਿਸਟਡ ਆਫ 7 ਮੈਂਬਰਸ ਕਿ ਜੋ ਡਰਾਫਟਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਸੀਗੀ ਉਸ ਦੇ 7 ਮੈਂਬਰ ਸੀਗੇ ਹੂ ਵਰ ਡਾਕਟਰ BR ਅੰਬੇਦਕਰ ਜੋ ਕਿ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ N ਗੋਪਾਲ ਸਵਾਮੀ ਅਯੰਗਰ, ਅੱਲਾਦੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਸਵਾਮੀ ਅਯਰ, ਡਾਕਟਰ KM ਮੁਨਸ਼ੀ, SM ਸਦੌਲਾ, N ਮਾਧਵਾ ਰਾਓ and TT Krishnamachari. Thus, Dr. Rajendra Prasad headed the Rules of Procedure Committee and Steering Committee. जो इन्ह 4 options विचों Dr. Rajendra Prasad was not a part of drafting committee. ਉਹਦੇ ਬਦਲੇ he was the head of Rules of Procedure Committee and Steering Committee. Question number 81 says autocracy means कि जो autocracy है ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ। Option 1 is rule by few. Option 2 is rule by king. Option 3 is absolute rule by one. Option 4 is rule by the representatives of the people. Correct answer here is option number 3, absolute rule by one. So ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਜੋ autocracy है it is a system of government in which supreme power is concentrated in the hands of one person कि जो सारी power है वो इक्को बंदे दे हाथ च होएगी whose decisions are subject to neither external legal restraints or regularized mechanisms of popular control कि ना ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕ ਉਹਨੂੰ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ external authority ਉਹਨੂੰ influence ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। Both totalitarianism and military dictatorship are often identified with but need not to be autocracy. कि जो totalitarianism है ते military dictatorship है इसनू ਆਪਾਂ मतलब as an example use करते हैं as an autocracy. Autocracy ਦਾ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ example consider ਕਰਦੇ ਹਾਂ but ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਹੋਵੇ। Question number 82 says constitutional monarchy means कि constitutional monarchy ਦਾ मतलब ਕੀ ਹੈ। Option 1 is the king writes the constitution. Option 2 is king interprets the constitution. Option 3 is king exercises powers granted by the constitution. Option 4 is the king is elected by the people. Correct answer here is option number 3. The king exercises power granted by the constitution. इसनू होर एक्सप्लेन करदियां होया कि जो constitutional monarchy है it is a form of government in which king or queen acts as a head of the state कि king या queen नू आपां head of the state consider करदे हां। The sovereign or monarch governs according to the constitution, that is according to the rules rather than according to his or her own free will कि जो king और but ਅਜਿਹੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਿਸਟਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ constitutional monarchy ਇਸ 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜੋ king ਔਰ queen ਉਹ head of the state ਤਾਂ ਹੈ ਪਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਕੋਈ law ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਉਹੀ follow ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਜੋ constitution 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ। The ability to make and pass legislation resides with an elected parliament कि जो law बनाने ਦੀ power है ਉਹ ਵੀ king ਕੋਲ नहीं ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਵੀ parliament exercise ਕਰਦੀ है। ਅਜਿਹੇ system ਨੂੰ ਆਪਾਂ constitutional monarchy ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। Next question says what is popular sovereignty? Popular sovereignty ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ। Option 1 is sovereignty of people's representative. Option 2 is sovereignty of the legal head. Option 3 is sovereignty of the head of state. Option 4 is sovereignty of people. Correct answer here is option number 4, sovereignty of people. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ
Popular sovereignty is the principle that authority of the government is created and sustained by the consent of its people through their elected representatives। कि जो बेसिक पावर है ਉਹ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ 'ਚ ਲਾਏ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਸੋਵਰੈਨਿਟੀ ਮਤਲਬ ਸੁਪੀਰੀਓਰਿਟੀ। ਪੋਪੂਲਰ ਦਾ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਰੈਫਰ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਵੋਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਚੁਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹੀ ਜੋ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਹੈ ਹੀ ਇਜ਼ ਦ ਸੋਰਸ ਆਫ ਆਲ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਵਰ ਕਿ ਸਾਰੀ ਜੋ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਵਰ ਹੈ ਉਹ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹੋਏਗੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੋਕ ਮਿਲ ਕੇ ਚੁਣਨਗੇ। ਇਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਸੋਵਰੈਨਿਟੀ ਆਫ ਦ ਪੀਪਲ। ਜੋ ਪੋਪੂਲਰ ਸੋਵਰੈਨਿਟੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਸੋਵਰੈਨਿਟੀ ਆਫ ਦ ਪੀਪਲ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸੁਪੀਰੀਅਰ ਹੋਣਾ ਪੋਲੀਟਿਕਸ 'ਚ, ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੋਪੂਲਰ ਸੋਵਰੈਨਿਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। Next question is the idea of parliamentary form of government is adapted from कि जो parliamentary form of government होनी चाहिए है ਇਹ idea ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਅਡੈਪਟ ਕੀਤਾ। Option 1 is US, Option 2 is UK, Option 3 is Ireland, Option 4 is USSR। Correct answer here is option number 2, UK। ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ explain ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ कि the Constitution of India provides for a parliamentary form of government both at centre and states that has been borrowed from the United Kingdom। कि जो अपना constitution है इस दे थ्रू ਆਪਾਂ parliamentary system या parliamentary form of government ਨੂੰ adopt ਕੀਤਾ at center level and state level both। ਵੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸੈਂਟਰ 'ਤੇ ਵੀ ਅਤੇ ਸਟੇਟ 'ਤੇ ਵੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਫਾਰਮ ਆਫ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਫਰਦਰ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਰੋ ਕੀਤਾ ਫਰੋਮ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਕਿੰਗਡਮ। ਦ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਕੈਬਨਿਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਔਰ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਔਰ ਵੈਸਟਮਿਨਿਸਟਰ ਮੋਡਲ ਆਫ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਐਂਡ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੀਵੈਲੈਂਟ ਇਨ ਜਾਪਾਨ ਕੈਨੇਡਾ ਐਂਡ ਅਮੰਗ ਅਦਰਸ। ਕਿ ਜੋ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੈਬਨਿਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਵੈਸਟਮਿਨਿਸਟਰ ਮੋਡਲ ਆਫ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਹ ਹੋਰ ਕਾਫੀ ਕੰਟਰੀਜ਼ 'ਚ ਪ੍ਰੀਵੇਲੈਂਟ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਜਾਪਾਨ ਕੈਨੇਡਾ। Next question is who among the following proposed the suggestion for a constituent assembly first in 1935। कि 1935 'ਚ ਕਿਸ ਨੇ ਇਹ ਆਈਡੀਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਐਂਟ ਅਸੈਂਬਲੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। Option 1 is Nehru, Option 2 is Gandhi, Option 3 is JP Narayan, Option 4 is MN Roy। Correct answer here is option number 4, MN Roy। ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਜੋ ਬੇਸਿਕ ਆਈਡੀਆ ਸੀਗਾ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਐਂਟ ਅਸੈਂਬਲੀ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ MN Roy ਨੇ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਇਨ 1934 ਅਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇਨ 1935 'ਚ ਇਟ ਬਿਕੇਮ ਦੀ ਓਫੀਸ਼ੀਅਲ ਡਿਮਾਂਡ ਆਫ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਕਿ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਫਿਰ ਇਸ ਕਿ ਇੱਕ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਐਂਟ ਅਸੈਂਬਲੀ ਬਣੇ ਇਸ ਨੂੰ ਓਫੀਸ਼ੀਅਲੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਇਟ ਵਾਸ ਐਕਸੈਪਟਡ ਇਨ ਅਗਸਤ 1940। ਇਹ ਜੋ ਡਿਮਾਂਡ ਸੀਗੀ ਉਹ 1940 'ਚ ਅਗਸਤ of 1940 'ਚ ਐਕਸੈਪਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਦੀ ਅਗਸਟ ਆਫਰ। ਹਾਊਐਵਰ ਇਟ ਵਾਸ constituted under the cabinet mission plan in 1946। ਇਹ ਡਿਮਾਂਡ ਇਹਦਾ ਆਈਡੀਆ 1934 'ਚ ਆਇਆ। 1935 'ਚ ਇਹ ਆਈਡੀਆ ਨੂੰ ਜੋ ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕੀਤਾ। ਆਈਡੀਆ ਐਕਸੈਪਟ ਹੋਇਆ 1940 'ਚ ਬਟ ਆਈਡੀਆ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਹੁੰਦਾ 1946 'ਚ ਅਤੇ ਉਸ ਜਦੋਂ ਆਈਡੀਆ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਇਹਦਾ ਪਰਪਸ ਕੀ ਸੀਗਾ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਡਰਾਫਟ ਕਰਨਾ। ਦਸ ਦੀ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਐਂਟ ਅਸੈਂਬਲੀ ਡਰਾਫਟਡ ਦੀ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ। Moving on to question number 86, name of the country from which the constitutional features of procedures for amendment was borrowed by India is। ਕਿ ਉਸ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸੋ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਅਡੋਪਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 'ਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। Option 1 is Britain, Option 2 is America, Option 3 is South Africa, Option 4 is Germany। Correct answer here is option number 3, South Africa।
ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ the makers of Indian Constitution borrowed the feature of amendment procedures from South Africa ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਚੇਂਜਸ ਲਿਆਉਣੇ ਆ ਨਇਆ ਲਾਅ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਨੂੰ ਐਡਿਟ ਕਰਨਾ ਇਹ ਜੋ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਆਪਾਂ ਬੋਰੋ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਬੋਰੋ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਆਪਾਂ ਬੋਰੋ ਕੀਤਾ ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ ਤੋਂ The procedure of amendment in the constitution is laid down in part 20 कि part 20 या article 368 'ਚ ਜੋ ਹੈ amendment ਦਾ procedure ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ amendment ਆਪਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ constitution 'ਚ ਇਹ part 20 'ਚ mentioned ਹੈ Besides, the provision of indirect election of members of Rajya Sabha was also borrowed from South African constitution ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿ indirect election of members of Rajya Sabha ਜੋ ਹੈ ਇਹ feature ਵੀ ਆਪਾਂ South African constitution ਤੋਂ borrow ਕੀਤਾ ਹੈ Next question is from which of the following country Indian constitution borrowed the feature of the written constitution ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਚੋਂ ਆਪਾਂ ਜੋ ਹੈ written constitution ਦਾ feature borrow ਕੀਤਾ Option 1 is USSR, Option 2 is UK, Option 3 is US, Option 4 is Japan. Correct answer here is Option 3 US. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ The framers of Indian Constitution adopted the feature of written constitution from USA ਕਿ ਜੋ constitution ਦਾ ਇੱਕ feature ਹੈ which is called written constitution ਇਹ feature ਜੋ ਆਪਾਂ borrow ਕੀਤਾ ਉਹ ਆਪਾਂ USA ਤੋਂ ਕੀਤਾ The Indian Constitution is the lengthiest written constitution in the world ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਡੀਆ ਦਾ constitution ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਰ ਕੰਟਰੀਜ਼ 'ਚੋਂ ਬੋਰੋ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਕੰਪਾਈਲ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੋ ਇੰਡੀਅਨ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਇਟ ਇਜ਼ ਦ ਲੈਂਥੀਐਸਟ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਲੰਬਾ ਰਿਟਨ ਅਤੇ ਲਿਖਿਤ ਸਭ ਤੋਂ ਲੰਬਾ ਅਤੇ ਉੱਪਰੋਂ ਲਿਖਿਤ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਲੈਂਥੀਐਸਟ ਰਿਟਨ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਇਨ ਦ ਵਰਲਡ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਦੀ ਅਦਰ ਫੀਚਰਸ ਬੋਰੋਡ ਫਰੋਮ ਦ US ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਇਨਕਲੂਡਸ ਕਿ ਜੋ ਹੋਰ ਫੀਚਰਸ ਨੇ ਆਪਾਂ ਜੋ US ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬੋਰੋ ਕੀਤੇ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਕੀ ਆਉਂਦਾ Option, not option. An executive head of state is known as president. Provision of fundamental rights, independence of judiciary, etc. ਕਿ ਜੋ ਹੋਰ features ਆਪਾਂ borrow ਕੀਤੇ US 'ਚ ਉਹ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ executive head of the state is the president, fundamental rights ਤੇ independence of judiciary. Question number 88 says, in which of the following acts the territorial division of governance in India was done? ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੇ acts ਚੋਂ ਆਪਾਂ territorial division of governance ਲੈ ਕੇ ਆਏ Option 1 is Government of India Act 1858. Option 2 is Indian Councils Act 1861. Option 3 is Indian Councils Act 1892. Option 4 is Government of India Act 1861. Correct answer here is option number 1, Government of India Act 1858. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਜੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਐਕਟ 1858 ਜਿਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਐਕਟ ਫॉर ਦ ਗੁੱਡ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਇਸ ਦੇ ਥਰੂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਪਾਵਰ ਸੀਗੀਆਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਪਾਵਰ ਟੈਰੀਟਰੀਜ਼ ਦੀ ਪਾਵਰ ਅਤੇ ਰੈਵਨਿਊ ਦੀ ਪਾਵਰ ਇਹ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਵਰ ਸੀਗੀਆਂ ਇਹ ਟਰਾਂਸਫਰ ਹੋ ਕੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕਰਾਊਨ ਨੂੰ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ ਦੀ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਟੈਰੀਟਰੀਜ਼ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਵਰ ਵੈਸਟਡ ਇਨ ਦ ਕੁਈਨ the companies ceasing to exercise its power and control over these territories India was governed in the Queen's name ਕਿ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਾਰੀ ਪਾਵਰ ਸੀਗੀ ਉਹ ਹੁਣ ਕੁਈਨ ਦੇ ਨਾਮ ਹੋ ਗਈ ਸੀ through this act of 1858 Question number 89 says by which of the following act the system of Dyarchy was introduced at the center कि सेंट्रल लेवल ते जो है डायरकी इंट्रोड्यूस किस एक्ट के थ्रू हुई ऑप्शन 1 इज़ 1909 ऑप्शन 2 इज़ 1919 ऑप्शन 3 इज़ 1935 ऑप्शन 4 इज़ 1947 करेक्ट आंसर हेयर इज़ ऑप्शन नंबर 3 1935 The Government of India Act 1935 provided for Dyarchy at center.
जिसनूं होर एक्सप्लेन करदिਆਂ ਹੋਇਆਂ कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ਸੀਗਾ ਉਸ ਦੇ थ्रू सेंटर ਦੇ ਉੱਤੇ डायरकी आ गई। Under this act, the executive authority of center was vested in government कि जो vested in the governor कि ਹੁਣ ਕੀ ਸੀਗਾ center ਦਾ ਜੋ head ਸੀ ਉਹ governor ਬਣਿਆ ਇਸ act ਦੇ under। It ended the system of diarchy at provincial level introduced by Government of India Act 1919 कि Government of India Act 1919 ਦੇ through ਜੋ ਇਹ idea ਆਇਆ ਸੀਗਾ diarchy ਦਾ at provincial level, it was ended under the Act of 1935 which provided the diarchy at center कि 1919 ਦੇ through ਕੀ ਹੋਇਆ diarchy आई provincial level ਤੇ 1935 ਦੇ through ਕੀ diarchy ਕੀ central level ਤੇ चली गई। Next question says who was the first chairman of Indian Constitution's drafting committee कि ड्राफ्टिंग कमेटी दे फर्स्ट चेयरमैन कौन सी। ऑप्शन 1 इज़ बी एल मिटर, ऑप्शन 2 इज़ माधव राव, ऑप्शन 3 इज़ डॉक्टर B.R. अम्बेडकर, ऑप्शन 4 इज़ T.T. कृष्णमचारी। ऑप्शन द करेक्ट आंसर हेयर इज़ ऑप्शन नंबर 3 डॉक्टर B.R. अम्बेडकर। इसनूं होर एक्सप्लेन करदिਆਂ ਹੋਇਆਂ कि जो ड्राफ्टिंग कमेटी ਸੀਗੀ ਉਹ 29 ਅਗਸਤ 1947 ਸੈਟਅਪ ਹੋਈ ਜਿਸ ਦੇ ਹੈੱਡ ਸੀਗੇ ਡਾਕਟਰ B.R. ਅੰਬੇਦਕਰ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 'ਤੇ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਕੰਪਾਈਲ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਡਰਾਫਟ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਐਂਡ ਇਸ ਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਫ ਐਜ਼ ਅ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਫ ਦਿਸ ਡਰਾਫਟਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਦ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਐਂਟ ਅਸੈਂਬਲੀ ਅਡੋਪਟਿਡ ਦੀ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਔਨ 26 ਨਵੰਬਰ 1949 once the process of drafting was completed कि ਜਦੋਂ ਆਹ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਡਰਾਫਟ ਬਣ ਗਿਆ ਜੋ ਡਰਾਫਟਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋਇਆ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੇ ਉਸ ਡਰਾਫਟ ਨੂੰ ਅਡੋਪਟ ਕਰਕੇ ਉਸਨੂੰ ਐਜ਼ ਅ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਅਡੋਪਟ ਕਰ ਲਿਆ ਔਨ 26 ਨਵੰਬਰ 1949। Next question, question number 91 says in which year the Constituent Assembly of India started functioning कि किस साल जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अपना काम करना शुरू करता। ऑप्शन 1 इज़ 1945, ऑप्शन 2 इज़ 1946, ऑप्शन 3 इज़ 1947, ऑप्शन 4 इज़ 1948। करेक्ट आंसर हेयर इज़ ऑप्शन 2 1946। इसनूं होर एक्सप्लेन करदिਆਂ ਹੋਇਆਂ the Constituent Assembly elected for an undivided India met for the first time on 9 December 1946, resembling on 14th August 1947 as sovereign body and successor of British Parliament's authority in India. It was formed under Cabinet Mission Plan on 16th May 1946 कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असैंबली है ਉਹਦੀ फर्स्ट मीटिंग 9 ਦਸੰਬਰ 1946 'ਚ ਹੋਈ ਐਂਡ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਹੀ ਉਸਨੇ ਆਪਣਾ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। Question number 92, it is a fill in the blank type question. The Constitution dash. First option is silent on President's re-election to the office. Second option is allows re-election of a person to the President's post. Third option is restricts a person to remain president for only 2 terms. Fourth option is has been amended to allow a person only 1 term as president. Correct answer here is option number 2, allows re-election of a person to the president's post. इसनूं होर एक्सप्लेन करदिਆਂ ਹੋਇਆਂ कि according to Article 57 of the Constitution, a president is eligible for re-election to that office. The president shall hold the office for a term of 5 years from the date on which he enters upon his office कि जो आर्टिकल 57 है अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का उस मैंशनड है कि जो प्रेजिडेंट है ही कैन बी री इलैक्टेड वो दोबारा प्रेजिडेंशियल इलैक्शनस पार्टिसिपेट कर सकता है तो प्रेजिडेंट जो है वो टर्म होंगी है 5 ईयर्स कि जिस डेट तो वो अपना ऑफिस अज्यूम करता है उस डेट तो 5 साल तक वो टर्म जो है इट इज़ ऑलरेडी डिसाइडेड।
Which of the following act introduced separate electorates or communal representation for Muslims? कि इन्हां चारां विचों किहड़े एक्ट दे थ्रू मुस्लिम्स नूं अलग इलैक्टोरेट दिता गया? Option 1 is 1892 Act, Option 2 is Act of 1909, Option 3 is Reforms Act of 1919, Option 4 is Government of India Act 1935. Correct answer here is Option 2, Act of 1909. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ to divide the Hindu-Muslim unity, the Indian Councils Act 1909 introduced separate electorates for Muslims. कि ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਯੂਨਿਟੀ ਨੂੰ ਸੈਪਰੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਐਕਟ ਆਫ 1909 ਦੇ ਥਰੂ ਮੁਸਲਿਮਸ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਅਲੱਗ ਇੱਕ ਕੋਟਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਵਾਸਤੇ. It stipulated that in councils and in the imperial legislature, the number of reserved seats to be excess of their relative population, 25% of the Indian population, and that only Muslims should vote for candidates for Muslim seats. कि इस दे अंडर की होया कि जो मुस्लिम्स ਲਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਦੀ ਸੀਟਸ ਵੀ ਰਿਜ਼ਰਵਡ ਸੀਗੀਆਂ. ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਦਿਸ ਮੁਸਲਿਮਸ ਹੀ ਮੁਸਲਿਮਸ ਨੂੰ ਵੋਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ. Question number 94 says, which type of democracy do we follow in India? कि इंडिया 'ਚ ਆਪਾਂ किस तरह ਦੀ democracy ਨੂੰ ਆਪਾਂ follow ਕਰਦੇ ਹਾਂ? Option 1 is direct, Option 2 is presidential, Option 3 is representative, Option 4 is dictatorship. Correct answer here is option number 3, representative. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ explain ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ India follows representative democracy, that is also known as indirect democracy. Democratic system जो है it is a part of Indian democracy जिसनों ਆਪਾਂ indirect democracy भी कहते हैं. It is a system of democracy founded on the principle of elected officials representing a group of people as opposed to direct democracy. Is simply put, a representative democracy is a system of government in which all eligible citizens vote on representatives to pass the laws for them. ਇਸ 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ elections 'ਚ participate ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ who are eligible to vote, they participate in elections, they vote in elections. ਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਜਿੱਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਪੀਪਲਸ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ. ਉਹਨੇ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ? ਉਹਨੇ ਔਨ ਬਿਹਾਫ ਆਫ ਪੀਪਲ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਮੇਕ ਲਾਜ਼ ਔਨ ਬਿਹਾਫ ਆਫ ਪੀਪਲ ਐਂਡ ਪਾਸ ਦੈਮ. ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਆਪਣਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ. ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇਜ਼ the chairman of the drafting committee of the Constituent Assembly of India was कि जो drafting committee सीगी Constituent Assembly दा part is the chairman कौन सी? Option 1 is K.M. Munshi, Option 2 is D.P. Khaitan, Option 3 is Dr. B.R. Ambedkar, Option 4 is T.T. Krishnamachar. Correct answer here is option number 3, Dr. B.R. Ambedkar. ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਜੋ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਐਂਟ ਅਸੈਂਬਲੀ ਸੀ ਇਸਨੇ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੰਪਾਈਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਡਰਾਫਟਿੰਗ ਕਮੇਟੀ. ਇਹਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਡਾਕਟਰ B.R. ਅੰਬੇਦਕਰ ਸੀ. ਇਸ ਦਾ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਫਾਰਮਲ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਬਲੂਪ੍ਰਿੰਟ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਡਰਾਫਟ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਜੋ ਕਿ ਤਿਆਰ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਔਨ 29 ਅਗਸਤ 1947. ਤੇ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਔਨ 26 ਨਵੰਬਰ 1949 ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਡਰਾਫਟ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਇਆ ਐਂਡ ਵੀ ਡਿਕਲੇਅਰਡ ਇਟ ਐਜ਼ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ. ਤੇ ਇਹ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਇਟ ਕੇਮ ਇਨਟੂ ਫੋਰਸ ਔਨ 26 ਜਨਵਰੀ 1950. ਆਪਾਂ ਅਡੋਪਟ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ 26 ਨਵੰਬਰ 1949 ਨੂੰ, ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਇਨਫੋਰਸ ਆਪਾਂ ਕੀਤਾ 26 ਜਨਵਰੀ 1950 ਨੂੰ. Next question is Indian Constitution came into force on कि Indian Constitution जो सीगा किस डेट नू it was enforced
Option 1 is 15th August 1947. Option 2 is 26th January 1950. Option 3 is 26th November 1948. Option 4 is 6th November 1948. Correct answer here is option 2, 26th January 1950. It is a repeated explanation कि जो Constitution of India came into force on 26 January 1950 या हुने पिछले questions I have explained कि it was adopted on 26 November 1949. 26 November 1949 ਨੂੰ ਅਡੋਪਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਇਨਫੋਰਸ ਹੋਇਆ 26 ਜਨਵਰੀ 1950 ਨੂੰ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਰਿਪਬਲਿਕ ਡੇ ਉਸ ਨੂੰ ਆਨਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਰਿਪਬਲਿਕ ਡੇ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। Last question of the session is the Constitution of India was framed by कि Constitution of India किस दे through frame होया। Option 1 is Planning Commission, Option 2 is Constituent Assembly, Option 3 is President, Option 4 is Working Committee. Correct answer here is option number 2, Constituent Assembly. इसनू होर एक्सप्लेन करदियां होया the Constitution of India was framed by Constituent Assembly that was formed on 9 December 1946 कि 9 December 1946 ਨੂੰ अपनी Constituent Assembly बनी जिस दे थ्रू अपना Constitution of India frame किया गया। It was formed following the negotiation between Indian leaders and members of the 1946 Cabinet Mission to India कि जो कैबिनेट मिशन च एक मैंबर्स आए सी ते कुछ इंडियन मैंबर्स दी म्यूचुअल नेगोशिएशन दा यह रिजल्ट सी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वाज अडॉप्टेड ऑन नवंबर 1949 and came into force on 26 January 1950। A repeated fact कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सी it was adopted on 26 November 1949 ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇਨਫੋਰਸ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ on 26 January 1950।